Hoffman a dyfodol yr iaith. Mae'r nifer o bobl sy'n siarad Cymraeg yn dechrau mynd lawr to. The number of Welsh speakers is in decline again. Dim ond yng Ngwynedd ac Ynys Môn, mae dros hanner o boblogaeth yn siarad Cymraeg nawr. Gwynedd and Anglesey are the only areas where Welsh speakers are in the majority. Os, mae llawer o oedolion yn dysgu Cymraeg, ond mae dyfodol y iaith yn nwylo ein plant. The future of the language is in the hands of our children. Dracwch ar ffigrau cyfrifiad 2011, the 2011 census. Mewn teuluoedd, lle mae un riant, one parent, yn siarad Cymraeg, dim ond 45% sy'n pasio'r Cymraeg i'w plant. Ac mewn teuluoedd lle mae 2 riant yn siarad Cymraeg, dyw 18% ddim yn pasio'r Gymraeg ymlaen eu plant. Os yw'r Gymraeg yn mynd i fyw, mae'n rhaid i bethau newid. Dyma fy mab, Taran. Achos o'i wedi dysgu Cymraeg, bydd e'n siarad Cymraeg ac yn mynd i ysgol Gymraeg leol ym Mor Talbot. Cofiwch, os o'i'n gallu wneud chi'n gallu wneud hefyd. Rhowch y Gymraeg i'ch plant. Please.